Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları, yine tabanca sesleri. Evet, konuğumuz var. Sizin yakinen tanıdığınız konumuz. Ortak kanallarımız, zaten devamlı görüşüyoruz. Misafir oldular. Samsun'dan oto tamircim ekibinden Kerem Ustam geldi. Hüseyin Usta, Nisa Oto Servis. Onlara Hacı Bekir lokumu yedirmek isterdim. Ama maalesef 20 dakika önce aradılar. Hemen koştum yukarıdan. Bizim kadayıfçı Yaşar Usta'dan fıstıklı burma kadayıf aldım. Ve Kerem Ustam ve Hüseyin Ustam'la biraz sohbet edeceğiz. Allah razı olsun, ziyaretime gelmişler. Cümlemizden ustam. Cümlemizden. Selamünaleyküm ülkemin güzel insanları. Megane 4 aracımız yaklaşık 115.000 kilometrede. Trigger kayışı hiç değişmemiş. Değişmeyince bir ses var diye geldi. Önce cik cik ses geliyordu. Şarj kayışının üzerine su döktük. Sesi kesmedi. Trigger kapağının kenarını aralayıp oraya su döyünce o cik cik vik vik sesler gitti. Anladık ki kilometresi geçtiği için kayış ötüyor, ses yapıyor, sertleşmiş. Şimdi araca neler yapacağız onu da gösteriyoruz. Ülkemin güzel insanları, aracın devirdayım pompasını yeni taktık. Görüyorsunuz. Hava tuttuk, temizledik. Megane 4 aracımız. Gelsene bir. Şunu çevir. Müşterime şimdi bilyayı çevirttireceğim. Şuradan tuttum ben. Sen çevir hızlı bir şekilde. Yok abi. Profesyonel bir adam olmayınca olmuyor. Çevir. Bırak. Ben az önce çeviriyordum. Ötüyor mu? Ötüyor. Ha. Evet. Yani 100.000 kilometreyi geçtikten sonra trigger kayışının bilyası ötüyor. Bazen benim art niyetli meslektaşlarım var. Bu bilyaları değiştirmiyorlar. Yalnız şu kayışı alıp takıyorlar. Trigger setini değiştim diye arkadaşlar gönderiyorlar. Benim anlamadığım, GMB yazıyor ama Renault yazıyor. Allah Allah. Arkadaşlar Renault'a Kore GMB markası yapmış arkadaşlar. Yani Renault fabrikasına GMB markası devirdayım pompasını yapmış. Ve devirdayımını değişmemizdeki gaye buradan kusmuş. Kusmasaydı dahi 100.000 kilometre daha bu devirdayım gitmeyeceğini düşünüyorduk. Üzerinde evet Dayco trigger seti var. Biz de Dayco olarak takacağız. Arkadaşlar 80.000 kilometre garanti veren TR-Max devirdayımını takacağız. %100 yerli arkadaşlar. Yerli üretim yazıyor. Çin'de falan üretilmiyor. Zannedersem fabrikası Gebze'de miydi neydi? Yani 80.000 kilometre garanti veren bir devirdayım pompası yok arkadaşlar. 5.000 kilometre sonra başka bir marka devirdayım tak, garantiye sokmazlar. Yok kayışını fazla gerdin, yok su koydun, yok bilmem ne koydun derler. Senden takır takır parasını ikinci defa alırlar. Ama TR-Max devirdayımları 80.000 kilometre garanti veriyor. Antifriz koymak şartıyla, aracın devirdayımının kayış bağlantılarını düzgün takmak şartıyla. Kalem alsana. Ben tutturdum bir tane. Sen tutturursun abi zaten. Şimdi onları kovdum. Cafer'i de kovacağım önümüzdeki ay. Cafer seni kovar, sen Cafer'i kovamazsın. Ben Cafer'in, içeride Cafer yatıyor. Öyle değil mi Cafer? Geliyor öyle arkada geziyor getiriyor. Beni koyuyor. Megane 4'ün sağ farını vurmuşlar, ayaklarını kırmışlar. Cafer Usta biz trigger'i değişirken tamir edecek. Ya da yok muymuş?
Conta yakma yok muymuş piyada? Yok. Ha, motor sıcak diye baktırma onu. Yalnız şey. 10 anahtar al içeriden. $115.000, tam 115.000. Trigger seti 700 lira KDV dahil arkadaşlar. Devir daim pompası 280 lira. Şarj kayışı 150 lira. Ondan sonra kaportacıya farı yaptırmak için 300 TL para verdik. Farın ayakları kırılmış, telle onları dikti. Özel kaynak teli var. Isıtıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra İşçilik olarak da biz bu araca trigger setini söktük. Şarj kayışlarını değiştik. Arkadaşlar bu aracın işçiliği 600 lira. Kolay gelsin. Sağ olasın abi sen. Daha içeride abi. Bir salıncak burcuna kadar bozulabilir. Bu kadar bozulabilir. Nasıl yandırıyor görüyor musunuz? Akısın kafası bozulmuştu, değiştik. Orta bilyayı değiştik. Fren balataları bitmiş. Sol tarafın bilye bozuk. Bu Renault Master araçlarda ne dökülüyor be abi ya. Rutil öyle bir bozulmuş ki arkadan patlamış arkadaşlar. Arkadan patlamış. Yenisini takacağız. Yağ kalmamış. Alt rotilde langur lungur olmuş. Amatör burcunu salla bakın. Salla. Sert salla. Çukurlarda ne ses yapıyor değil mi Hamida? Evet. Ayağını debriyajda tutma vakası. Ford Custom önden çekilmiş araç. Debriyaj bilyası ne hale gelmiş ya. Dacia Dakar şanzıman önündeki prizlere keçisinden yağ kaçırmış. Yepyeni baskı balatayı yağlamış. Debriyaj kaçırıyormuş gibi oluyor.
Debriyajın alt merkezinin körüğü nasıl şişmiş ya? Bitmeye yaklaşmış. Adam ayağını debriyajda çok tutmuş be. Yani bilye bu kadar mı dağılır be? Amigo çektirmeyle rotülü çıkarıyor. Vay be. Nay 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 nay. Nay nay nay. 8 8 8. Bu kaç? Bu 8. Bu kaç? Bu da 8. Aleykümselam. Ford Custom'un da debriyaj seti geldi. Ee? Ha. Niye öyle getirdi acaba? Şase numarası da attık. İnce tornavida yok değil mi? Arabanın altında mesela. Bizim bu şey var ya. Allah Allah.
takacağım oraya. Volandı taktık. Baskı balatayı taktık. Tam merkezledik gördüğünüz gibi. Kurmalı baskı var Ford Custom'larda. Motor yandırıyor. Önden çekişli. Transitlerde motor arkaya doğru duruyor. Arkadan çekişli. Motor yandırıyor.